Drodzy bracia i siostry, zgromadziliśmy się, aby uczcić Boga w Trójcy Świętej Jedynego, który objawia nam tajemnicę swojej świętości w życiu świętego Pawła, patriarchy zakonu Paulinów. Niech zatem hymn śpiewany ku czci świętego Pawła zachęci nas do ofiarnej służby Bogu. Tak pustelnik Paweł święty postanawia w sercu rad, depcze już ziemskie ponęty, rzuca świat ten pełen zdrad, nie zwlekając puszczą wchodzi pod pieczary skalnej dach, próżno za nim głos zawodzi. Siostra w rzewnych tonem łzach. Pawle święty, coś już nie wie, spojrzeć mnie na synów Twych i pociągnij nas do siebie skutecznością. Święty Paweł I Pustelnik to święty żyjący w odległych czasach, ale którego pamięć przetrwała aż do dnia dzisiejszego. Dlaczego? Czy dlatego, że jest patriarchą naszego paulińskiego zakonu? Czy dlatego, że są o nim książki, artykuły, różne publikacje? Czy dlatego, że tradycją są Pawełki na Jasnej Górze i we wszystkich paulińskich klasztorach oraz nowena przed tą uroczystością? Nie tylko dlatego. Odpowiedź ukryta jest dużo głębiej, bo w samym sercu świętego Pawła I Pustelnika. Tajemnicą tą jest jego ukochanie Boga ponad wszystko, życie pełne umartwienia i kontemplacji Boga. A więc odpowiedzią jest Jego świętość. Każdy z nas powołany jest do świętości. Każdy z nas otrzymał to zaproszenie od Boga, by być świętym. Ale cóż to jest świętość? Świętość to ukierunkowanie swego serca na miłość do Boga, siebie samego oraz drugiego człowieka. Oczywiście nie chodzi o to, że wszyscy mamy iść na pustynię, by w ten sposób naśladować życie świętego Pawła. Droga każdego z nas do świętości jest inna. Inną drogą prowadzi Bóg nas, ojców i braci Paulinów, inną ludzi żyjących w małżeństwie, a jeszcze inna droga jest dla ludzi samotnych. Jednak każda z dróg wiedzie do tego samego celu. Do Boga, do nieba, do świętości. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Święty Pawle Pustelniku, Boży nasz orędowniku, do Ciebie wołamy. Stawiamy Zjawiaj się za nami. Powtórzmy. Święty Pawle Pustelniku, Boży nasz orędowniku, do Ciebie wołamy. Zjawiaj się za nami.